Man bara gbilen. Je salue mon seigneur Vincent Koulibaly. Je salue le cardinal Robert Sarah. Je salue le Vatican. Je salue la communauté chrétienne de la Guinée, de l'intérieur à l'extérieur et du monde entier. La communauté chrétienne, je vous salue. Tulumati fanye wo salam alaikum wo tan naxo yetema sotoxo fafe ran na medi Ala xa findi wo be bara yira wo vidéo partage wa partage wa partage. Blogueuse mun tan na di messagère na na n faxa binye anu message nan na dangi di wo mai gesege ma mais benu nga message ra dangi yam fante ya na kan xire ko ma basi Guinée yam fante ya na kan xire na gi yam fe sembe bodi wo kunkuri beli xire Guinée diine na na munyina diine na na munyina wonna me ma farla wonna me ma sunna diine na wumma diine ntan baraka na kan koy muslima diine mara buluma de mana munyi mara buluma de wo kunkuri beli xiri di xame ne yi mama di xame ne yi i soxo xame me na i baba na na ita i xamori na na wo kunkuri beli xiri gimo falak de Ala mbasi yire na na yire kanye na wo gbansan mara de xi bara fa soso boxi ma i bara na kui falalu moxo tan parce que xira famme xi ma e bare kui nan falama xira famme xi ma e bare kui falama ne xa mexi naxe e bare kui fala a kulo bara maniye wo keren iyo wo kunkuri beli xiri yam fanteya belebele xiri ko ma muy fala fi fuda di wo kunkuri beli xiri révolution kunkuri beli wa xiri wo munun to di bas Guinée depuis ngoyen folo Facebook ma mun fa yi message mo li ran na falo be xi xera na kan samman na ne ba mo be messagère nan tanna wo kunkuri beli xiri Guinée i findi koniya kara i findi fulera i findi maninkera i findi foresira xi bara fa sosoxui me sosoxui ya fala ma lo moxo tan wo kunkuri beli xiri i na la Guinée kui wo na l'extérieur wo la Guinée kui wo la Guinée farima wo kunkuri beli xiri wo man xa Ala maxandi yan fe na xan kun sax wo ma Ala xa tan yanfante ni gundu Ala xira yarabi Ala xira tagan Ala xira tagan basi Guinée wo xa foxoyi ma serexe ba wo nu Ala maxandi wo xa foxoyi xa fera wo Ala maxandi wo xa boxoyi xa fera wo yi kunkuri beli xiri yan fe na xan kun saxu ma Ala xa yanfantinu e gundo ira yarabi mandurulai kuye batoe Ala xe ne gundo ira tagan wo ma Ala xe kobe so wo na Ala xa i la Guinée mangayara gbilingu ma basi Guinée Ala xa i la Guinée mangayara gbilingu ma na dangi xambi message na kan famma su to ngada dan goma to e na ka so se mu se fin ka so se wa ma binge nan go binge so se wa ma binge nan go mba Ala sago wo ka binge message na kan na gbilin fi wo mai gesege bas Guinée na ge mfama ne moyeni Guinée famma Dadi se Kamara bena bari Guinée xa laxira Ala xa yafama Ala xa yanna fama Ala xa ñurubu xa fari a bari Guinée a kuñi taxuxume bena bari Guinée xa sa na kui Dadis bara ma sin won be président Dadis a mu ne mu ma amma mu wonna buluma amma mu wonna buluma ina xe na yanfe to ayi biri be na yanfe xiri ya xorine Dadis na xe amamadi bari sagosi xasu bardi xonen de na tan na mina bardi ɲaxan kate xone yanfanteya xone na nara mina bardi mbana Dadis to sofi a bara ɲungu a furi bara siga e bara saxe buiti e bara dentege sa Dadis na xe a muso mala forera. Dadis na xa muso par la Guinée forestière. Dadis na xa xeeri soto basi Guinée ne. A xeeri soto basi Guinée ne. Fe xɔnɛ na xa a soto ko basi Guinée ne. Mais na mani yamade a xa won na bolo. Won ga kirin, won baba kirin. Dadis na xa guruma basi Guinée ne. A guruma aéroport Gbessia ne. Dadis na xa guruma aéroport Gbessia ne. Mba basi Guinée. A dinge na jeunesse ina ga sose wa ma binge na ngo wo ga mini wo ga siga wo ga sa Dadi sara lang délégation fanna na kan siga ma ga Dadi se den tega ga ma be wo ga mini wo ga sa Dadi sara lang moyen Guinée saya na kan fa 28 septembre wo na kolon wo baran kuy me bori biya sin na ga to a woyan kuy luxi fe na kan gbago ba. Watara ga yanfɛ kui a masala misali sedi nde na wongoni Colonel Mamadi Doumbouya mo fama 28 septembre kiti sa de wule na ra a tangama ye kiti sama ntam mene ga ma parti politique a gbengbenyi wo tana mafira parce que wo gbelegbele ma wadi ya yi na wo yara ntam famu no manjati dimbore muslimira abirama wuli tagi nka nyala ka nara mmina ka parti a gbengbenyi wo tana mafira moyene Guinée wo fa kulumbe wo mu fa kulumbe alhamdulillah ntam bara nyala ka mmina ka kui parti politique kui wo tana sabuira nka mabo non di fana nka bon se fan ku makanta hanna kan to fule ma malinke ma forestier man ka fana même mini fe parti politique ka sabu findi wo tana mafira moyene Guinée da Guinée di na kan bin loko ya ga de kui ji politique gire ma soira e mini ga non di mo gorinde umbara ala makanda muslimi di ala ka ya fima ala ka nyulu khafari ala ka kisi nun neme fima ala ka ya na fima ala ka hakiti sa ala ka hakiti sa ala ka hakiti sa moyene Guinée Dadi sofi wonna kolon ina ga ga yan fema biri ba ka ya ko ne Dadi sofi ato sofi wo dogo wo fira ben hana ganno sigadara landi wara la la Guinée dinara kiti nan fa fi sadi deja ntanna nan be ko fi ku de taraba lai ma dira santi de fori kiti ananan binin lugo na yiki ana siga waka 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 lo gembani burama anyara kira yo mutin gai mba woka dogo won kafin di duwa wura 28 septembre Dadi bara fala bara bila bara fala anaka kiti atampere ka lahe a hasga wo Dadi se kolon mihinara akuida fama mihinara amuwa mama ifunde kon akifirin na kana ba wonkoyi afeku bi girine adurogu gire adurogu gire adurogu matie gire mihina kan nara ba wube wa tantu nara ato siga o ma to mambiri na kasafa na nan na fe na kito hal na lo nyi kote kire nyi ka fe fala fe Mamadi Doumbouya kote na kan na khirhe ne ida kamene par la voie maritime mo mene mago ko abiri na kan na ta nyi ko duniya ti kan na e tungu ko minde wonon na kan force spéciale formée haya na tan na location ita ne ko biri kele fotitane adi e patron ba ga fakadiya.